Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэж муслъымэнхэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дыкъызэригъэщӏ лъандэрэ дэ ди къалэну ди пщэм дэлъщ зыр адрейм игу къэдгъэкӏыжыну, тэубэм теухуауэ, Алыхь закъуэм деж гъэзэжыныгъэм теухуауэ, Алыхь закъуэм фӏэлӏыкӏыныгъэм теухуауэ. Нэхъ хэубыдыкӏауи, нобэ мэрем махуэм ар дэ тщӏэн хуейщ, нобэ мэрем махуэм дэ ар быдэу дигу идгъэлъын хуейщ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм и унафэхэм ящыщщ дэ абы къытхуигъазэуэ къыджиӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани раджим, Уэттэкъуллахэ уэӏлэму анналлахэ мыӏэл муттакъин. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм мы аят дахэмкӏэ къыдгурегъаӏуэ, унафэ быдэ ещӏ Алыхь закъуэм дыфӏэлӏыкӏыну, щӏэныгъэ зидгъэӏыну, тщӏэн хуейуэ Алыхь закъуэр зи гъусэр Алыхьым фӏэлӏыкӏхэращ. Мыр дэ нэхъыбэу къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, мыр нэхъ купщӏэ тхуэхъун щхьэкӏэ дэ зыр адрейм дыдэӏэпыкъуу, зыр адрейм игу къэдгъэкӏыжу, зыр зым щӏэгъэкъуэн дыхуэхъужу декӏуэкӏын хуейщ. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам зы махуэ гуэрым и деж къыбгъэдыхьэри къеупщӏауэ щытат. Абы къыщеупщӏам щыгъуэ къыжраӏащ, Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ нэхъыбэуэ жэнэтым уизыгъэхьэныр, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ нэхъыбэуэ тщӏэн хуейр Алыхь закъуэм и гурыфӏыгъуэ, Алыхь закъуэм и арэзыхъуныгъэр къыплъысын щхьэкӏэ? Жиӏащ абы, Нэхъыбэ дыдэу цӏыхухэр жэнэтым изыгъэхьэр, нэхъыбэ дыдэу цӏыхухэр жэнэтым изыгъэхьэр Алыхьым фӏэлӏыкӏыныгъэмрэ щэн дахэ пхэлъынымрэщ, жиӏащ. Алыхьым ущыфӏэлӏыкӏым и деж ар уэ гуэныхьыр пэӏэщӏэ мэхъу, щыуагъэр нэхъ мащӏэ бощӏ, итӏани дэтхэнэ зыми уэ хуэгъэзауэ фӏыуэ ухущытын хуейщ. Иджы дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, щэн дахэ пхэлъу ущытыныр муслъымэн къудейракъым зыхуэгъэзар, дэтхэнэ зы цӏыхуми хуэгъэзауэ апхуэдэу щытын хуейщ. Апхуэдабзэуи къеупщӏауэ щытащ. Нтӏэ, нэхъыбэуэ сыт нафӏэм цӏыхухэр изыгъэхьэныр, жыхьэнмэ нафӏэм хуэзышэныр сыт щыжриӏэм щыгъуэ, абыхэм епсалъэри жэуап яритыжащ, яжриӏащ, Жьэмрэ бынджэ лъабжьэм щыӏэ укӏытапӏэмрэщ, жиӏащ. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам дэ къыдгурегъаӏуэ, ди жьэм куэд къихьыфынущ, ди жьэм дэ жыхьэнэмэми дишэфынущ, ауэ абы ищӏыӏужкӏи бынджэ лъабжьэм щыӏэ укӏытапӏэр цӏыхухъу ирехъу, цӏыхубз ирехъу, хъумэжын хуейуэ къалэну ди пщэм дэлъщ, а тӏур дэ дымыхъуэжу щытмэ, а тӏур дэ дымыхъумэщ, дымыхъумэу щытмэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дэ игъэува гъунапкъэхэм дебэкъуэнкӏи мэхъу, жыхьэнэмэ нафӏэри дэ ди ӏэкӏэ нэхъ пэгъунэгъу тщӏынкӏи мэхъу. Нтӏэ, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэхэм ящыщщ, Дэнэ ущымыӏами, дэнкӏэ ущымыӏами, дэнкӏэ умыгъэзами, Алыхь закъуэм фӏэлӏыкӏ, жиӏащ. Уэ щыуагъэ пщӏамэ, ӏей пщӏамэ, абы и ужь иту занщӏэу фӏы лэжьыж а ӏей пщӏар абы игъэкӏуэдын щхьэкӏэ, абы игъэткӏужын щхьэкӏэ. Цӏыхухэми уащыхыхьэм и дей щэн дахэ пхэлъу яхыхьэ, жиӏащ. Мыбы къеубыд дэтхэнэ зы цӏыхури, мыбы къиубыдкъымэ, муслъымэнхэр нэхъ хэубыдыкӏауэ, хьэмэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэр нэхъ хэубыдыкӏауэ. Псоми уэ щэн дахэкӏэ уахыхьэн хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, муслъымэн цӏыхур дэнкӏэ имыгъэзами, зы щэнщ хэлъыр. Муслъымэн цӏыхур дэнкӏэ щымыӏауэ щытми, Алыхьым фӏэлӏыкӏыу, Алыхьым хуэпэжу, абы и гъуэгу захуэ къытхуигъэнэхуар, абы и гъуэгу захуэ дэ къытхуигъэлъэгъуам тету псэущ. Аращи, апхуэдэу щыхъум и деж дэтхэнэ зы цӏыхури хуэсакъын хуейщ и жьэм, псалъэ ӏей жимыӏэуэ, пцӏы имыупсуэ, цӏыхухэр зыфӏимыгъанэуэ, нэщӏыбагъкӏэ хуэмыпсалъэуэ. Абы щынэмыщӏауи, бынджэм лъыӏэ и лъабжьэ щыӏэ укӏытапӏэм хуэсакъын хуейщ егъэлеяуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы къыдэкӏуэ нэмысыншагъэм и хьэтырыр егъэлеяуэ бэлыхьщ, абы къыдэкӏуэ нэмысыншагъэм и хьэтырымкӏэ Алыхь закъуэм и унафэкӏэ жыхьэнэмэ нафӏэм кӏуэнущ куэд, цӏыху куэд. Абыхэм ящыщ ухъуну ухуэмейуэ щытмэ, зэрыжиӏауэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам, пхъумэн хуейщ а пкъитӏыр, уи жьэри, уи бынджэм лъыӏэ и лъабжьэ щыӏэ укӏытапӏэри. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм и унафэхэм ящыщу сыт иджыри дэ тщӏэн хуей, сыт иджыри дэ къытхуэкӏуа жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм унафэ ещӏ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани раджим, Уэттэкъуллахэ инналлахэ гъэфуру рахьим. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм жеӏэ, Алыхь закъуэм фыфӏэлӏыкӏ, Алыхь закъуэм гуэныхьыр егъэгъу, Алыхь закъуэм гущӏэгъушхуэ хэлъщ. Абы къегъэлъагъуэ, фӏэлӏыкӏыныгъэ ухуейуэ щытмэ, Алыхь закъуэм деж пэгъунэгъу ухъуну ухуейуэ щытмэ, уэ тэубэ къэпхьыжын хуейщ, Алыхь закъуэм и деж бгъэзэжын хуейщ. Ауэ нэхъ утригъэгушхуэну сыт иджыри щыӏэ жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжиӏа псалъэхэм ящыщщ, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани рэджим. Уэтубу илаллахи джэмиӏэн айюхьэл муӏминунэ лэӏэллэкум туфлихьун. Жиӏащ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, Уа фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа, фэ псори фызэгъусэуэ, зыри къэмынэуэ фэ фщыщ, Алыхь закъуэм и деж вгъэзэжи, Алыхь закъуэм деж тобэ къэфхьыж, фефӏэкӏуэну щыту фыхуейуэ щытмэ, фефӏэкӏуэну фигу илъу щытмэ, Алыхь закъуэм и деж ефӏэкӏуэныгъэр къокӏ. Аращи, Алыхь закъуэм и унафэщ дыфӏэлӏыкӏыну, Алыхь закъуэм и унафэщ тобэ къэтхьыжыну, абы и деж дэ дгъэзэжыну, Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дэ дыпэжыну. Пэжынагъыр Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ фӏэлӏыкӏынагъэщ, Алыхь закъуэм уэ ущыфӏэлӏыкӏым и деж къыбгуроӏуэ, нэгъуэщӏ екӏуэлӏэжапӏэ жэнэтым щынэмыщӏа зыри уиӏэнукъымэ, ахърэткӏэ, дунеягъэкӏи ефӏэкӏуэныгъэ фӏэкӏа зыри уиӏэнуми, апхуэдэ екӏуэлӏэжапӏэрэ ефӏэкӏуэныгъэрэ зритын псори Алыхьым дищӏ. Амин.